Жаханнан бір қызықты мәлімет Аргентина биологтары тұңғыш рет бақаның жарқырап сәуле шашатын анықтады. Қалымдар бұл құбылысты орманды жерде өмір сүретін қос мекендінің терісіндегі дақтарды зерттеу кезінде байқаған. Күндіз сары қоңыр түсті бақаны қараңғыға қойып, оған ультра күлгін жарық түсірсе, ашық түсті жасыл сәуле шашады. Мамандар бұл сәтте оның ішкі ағзасына дейін көрінетін айтады. Бірақ оның қандай рөл атқаратынын әлі анықтамаған. Жалпы мұндай сәулені тотықұс, шаян, балық және тасбақа бөледі екен.